Do si mer schonn. Salut Hexer. Hallöchen Popöchen. Comment ça va? Was geht ab? Nee, do geet net virun. Nein, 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 nein. Mister Griffin is here. No, no. So, mal kucke wat an COD abgeht. Prüfung auf Update. Jo. Ja, da fehlt ja nach den Eiko Schmeiko. Ja. Ey, hätt ee gewosst, dass MW2 sou e Murks gëtt, hätt een Cold War vill méi genoss. Okay, du kannst net bei Cold War zeréckgoen, ne? Ja. Ass COD net dout? Ah, nach net. Nach net. Nach net. Awer bal. Bal dout. Se ginn sech op jidde Fall all Méi. Se ginn hiert Bescht, fir et ze killen. Dat ass quasi dee gréisste Frag an der COD-Geschicht. Ja, stimmt wirklich. Das ist richtig, wo ich da sinn. Ah, ich weiß nicht. Ah, ech freeë mech esou, wann XDefiant endlech erauskënnt. Oh, wann XDefiant endlech erauskënnt. Ja, ech froe mech, wat nach vu Content dobäi kënnt oder wat se vis-à-vis vun der vum Early Access wiesselen. Woubäi ee muss soen, beim Early Access, dee war schonn, also dat war scho vill Maps. Ja, ja, dat schon richtig. Ja, ja. Dat war schonn zimmlech vill. Mee kënnt awer bestëmmt nach eppes bäi elo. Ah, ech weess elo net, ob elo wann d'Spill fäerdeg eraus ass, ob do nach vill Content elo fir den Ufank derbäi kënnt, awer ech géing soen, alles emol fir d'éischt e bësse polishen, Tick Rate besser man an dann. Ass dat schon net sou schlecht. Ja, Dann ka jo no an no. Versauen. Oh, ruckel, ruckel. Wat ass? Wat? Grad net. Wat sou doof war. Da muss dech iwwer de Buedem schläichen. Da komm! Battlebit? Nee, dat kenn ech net. Oh Gott, lo ass schon erëm hei esou ee mat Schëld a Messer ënnerwee, gell. Wann ech dat scho gesinn, gell. An all Lobby gëtt et iergend esou Vull mat Schëld a Messer. Ja. Ah, kréien ech scho Pickel un, un der Virhaut, wann ech nëmmen drun denken. Wou steet dann un der Virhaut? Bah! Séi ech net. Ja, awer och bestëmmt wéi. Wou muss ech da lo hin hei? Dat geet scho gutt lass, dat do! Feind im Gebiet! So. Platziere Claymore. Nee, Battlebit kenn ech net, ass dat op Steam? Oh, wéi domm. Oh! Stück Scheiß. Oh nee, dat wollt ech net. Das Ding wollt ech net. Oh mein Gott, ma fick deng Mamm! Geh deng Mamm mam Messer biichten, éierlech. Dat gëtt jo haut Ja, du kënns awer. Wat se hiewen sech och null vum Hannergrond of. Null hiewen déi Géigner sech vum Hannergrond of. Ech brauch puer Opsätz fir déi Waff hei. Ah, da sëtzt se do an den Hecke mat Thermal. Ech gi guer net méi dohinner. So, dat wat Activision wëll. So hat Activision jo gär, dass mer, dass mer hiert Spill spillen. So haten se et jo gär. Ah, so. Wow. Okay, cool. Feindliche Drohne aktiv. Okay, Slide Canceling, dofir déi scheiß Taktik Sprinter. Dat ass e groussen Text. Da dat ass nëmmen déi Waff e bëssen oplevelen. Feindliche Aerosolbomben bei eurer Position. Ah, kuck wéi dee Schwanz do läit! Kuck der en un! Ah, schumm dech a Grond a Buedem, éierlech! Ech dat scho gesinn! Oh, ah, ja, ja, ja! Also Free-to-Play Battlefield an Demo elo komm si momentan an enger Beta an si haten déi lescht Méint lauter Playtests déi meeschtens Weekends fir e puer Stonne waren. Wierklech Spaass gemaach. Ok, muss ech mol eng Kéier rakucken. Jo, do ass jo och nach The Finals, dat kënnt jo och nach. Dat ass jo och esou villverspriechend. Ech hunn et net gekuckt. Ah, ah, fuck, fuck, fuck. Ech wollt de Stim net benotzen, ech wollt d'Granat benotzen. Ah, die Lobby, also, da ist eng scheiß Lobby. Eng richtig scheiß Lobby. Mécht och kee Bock déi Lobby. Mécht kee Bock déi Lobby. Lo kënnt se erëm duer. Ja, Freck. Schon so scheiß Comeback. Ass net ze gleewen. Oh, Ah, dat wéi ass domm. heen erëm! Ah, pre-aimed em den Eck mat sengem schäiss Thermal oder wat dat do och ass. Wat ass dat da fir e schäiss Viséier wat deen huet, éierlech. Kuck, do läit se dach, do läit se dach. Na, huet en net erwëscht, huet mech net kritt. Anyway, Lachs, merci fir de Follow. Den ass gutt weg. Ah, shit, kommt einfach vun hannen. Okay, wéi kann ech do lass? Ah! Unser Mörserschlag ist im Anflug. Sie rennen davon. Weiter so. Der ist bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Johnny, merci fir de Gifted Sub. Nee, Moment. Nee, den Anyway Lux, merci fir de Gifted Sub. Pardon, Johnny hat d'lescht Kéier e Gifted Sub gemaach an dowéinter war dat elo de Sturm komm, hat ech geduet, heen wier dat. Merci, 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 merci. Kriss du awer, wat kriss du hei vu mir? Kriss hei vu mir. Domat hunn ech 10 Abos. Ass dat net gäil? Dat ass schéin. Das freut Jo wonnerbar geet mir a selwer. Ech waarden nach op een deen mer hei bei Kolleg deen hei nach bei COD joint. Fir dass mer e bëssen haasse kënnen. Ech misst eigentlich eng aner Playlist ëmmer. Wéi wier denn, wéi wier domadder? Buffering, Buffering. Dat kann man och e bësse méi héich man. Ja. Dat ass besser. Ja, 10 Abos. Ich mengen, so vill Abos hat ich noch nie gleichzeitig. Das ist doch mal was. Net méi laang kréien ech erëm eng nei Ausbezuelung vun Twitch. Ass gutt, dass déi op 50 Euro erofgesat gouf. Dat heescht pro 50 Euro kriss de ausbezuelt. Yes. Awer da kriss de awer och 50 Euro dann, ne? Wann s du mat dengem Konto 50 Euro kritt hues, also do ass dat schonn ofgeschriwwen, wat un Twitch Ja, wat, wat un Twitch geet, ja, ja. Also dat hunn déi schonn do ofgehal. Gott, wéi schlecht. Oh, wéi schlecht. Hallo Eiko. Ass nach net do. Ah, Mikrosproblemer. Als Filmconnaisseur, wat ass däin Top wat Filmer ugeet? Sou eng Top 5 oder wat? Jo, do sinn ech awer elo net drop virbereet. Ah nee! Top 3. Ah, hallo Eiko. Top 3. Ah, hallo. Ah, ist immer, dat, dat schwankt ëmmer sou. Top 3 u Filmer ass ëmmer ëmmer sou, sou Jackie Brown. Nee, nee, nee. La La Land. Ja, La La Land steet do schonn ëmmer mat dran an Kinder Goodfellas. von Bahnhof Zoo. Goodfellas ass eigentlech och ëmmer dran. Ähm. Der Prinz aus Zamunda. Pass op, ech man dat, pass op, pass op, ech man. Ja, ma eng, ma eng Top 5. An, an Top 5 ass La La Land dran, do ass äh, Goodfellas dran, do ass ähm, wat hat man lo nach? Goodfellas, La La Land, wat hat, wat hat man nach? Prinz aus Zamunda. Nee, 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 wat hat man, lo hat man nach eppes, den Chef vergeet. Ah, Oldboy, Oldboy man ech dran. Dann Arrival. Oh ja. Oh, dat ass heen. Op, op, op. Arrival. Ähm, so, lo hunn ech mech an, hunn ech mech hei äh, an d'Schäiss geridde mat mengem Top 5. Wat maache mer dann nach? Wat maache mer nach dran? Wat gëtt dann dee leschte fir dran? Ech fanne Pulp Fiction ëmmer sou langweileg. Also ech fannen de Film net langweileg, awer ech fannen ëmmer langweileg an den Toplëschten. Well iergendwéi setzt jidderee Pulp Fiction an. Komm ech maachen Inglourious Basterds dran. Fir mech ass dee beschten, well den Tarantino muss dran. Fir mech dee beschten Tarantino ass fir mech Inglourious Basterds. Et kann awer sinn, dass dat muer aneschters dann ass. Ech si grad an enger dran. Awer ech kann awer och erausgoen. Gees du da muer kucken? Nee, dass de Mike seet, dat ka sech awer och muer änneren. Ah sou, nee, ech soen dat ass sou eng sou eng Top 5 kann sech, muer kann ech och un en anere Film denken, da soen ech, oh nee, deen hätt awer och missen do dran. Fanne jo Forrest Gump ass ëmmer sou fir mech sou. Forrest Gump war schéin, dat war sou Jo, den. wëll ech awer elo net a meng Top 5 setzen, muss ech jo éierlech soen, ja. Dann awer a meng. Oh, Hereditary misst eigentlech och dran. Ja, ech wollt, ech wollt soen, dat ass iergendee Film vun En Ari Aster misst och dran. Beau is Afraid war zwar och mega, awer schon e bëssen, bëssen ze vill fonnt. Also ech fanne jo Wild Wild The West. Unusual Suspects ass och, Oh nee! ass och. Wat hues du gesot? Wat wier muss dran? Wild Wild West. Oh ja, ja. E, en, en, en onverkennbare Klassiker. Als Kand hunn ech de ganz cool fonnt. Ja, dat ass e, dat ass e guilty pleasure dee Film. Ech kann, ech kann net dervun ewech. Ech mengen ech géif och haut nach Spaass man en ze kucken. Dat ass esou en esou Ja, guilty dat ass esou pleasure. en guilty pleasure, dat ass esou een, ja, ist nicht schön, aber hat was, ne? Ist das noch Kunst oder kann das weg? Ja. Free mech So, op den Jordan Oppenheimer. gesäit aus wéi wann en ugeschoss gi wier, scho witzeg iergendwéi. Oh. Ja, op den neien, op den neien Nolan ass souwisou, ass ech souwisou ëmmer zefridden. Obwuel Tenet hunn ech zwar e bëssen komesch fonnt, muss ech éierlech soen. Ja, weess ech net, wat ech vun, also Tenet, Tenet hunn ja, ech mee mir, mir wierklech. waren och iwwerfuerdert fir Tenet kucken ze goen. Jo, mee ech weess och net, ob ech nach eng Kéier Bock hätt, also deen nach eng Kéier ze kucken. Also ech war, ech war, ech war iwwerfuerdert. Awer Nolan misst eigentlech och dran. Interstellar ass natierlech och ganz krass, ganz krass. Interstellar. Interstellar an Interstellar, dat Inception. ass. Ass e coole Film fannen ech, awer ech weess net. Wat weess du net? Oh du du. Memento wier eigentlech och saugutt dran. Memento ass och richteg krass gewiescht fannen ech. Tenet war elo deen wou mir am mannste gefall huet. Mam Memento, ah ok, Memento huet dir och net gefall. Memento huet mir huet mir mega gutt gefall. Awer jo Tenet war e bëssen. Der Glöckner von Notre Dame. Schéine Film. Schéine Ja. Film, ass immens kandheetsprägend dee Film. Ja. Das Feuer der Hölle. Boah, dat war en Headshot. Oh. Do hunn ech Mulan awer besser fonnt. Sei ein Mann, du musst so heiß sein wie tausend Feuer. Sei ein Mann. Prestige ass och cool. Oh, an ähm, Prisoners. Prisoners, ja. Äh, an dann äh, Seven, och ëmmer, ëmmer erëm gutt. Oh, Seven ass Seven och mega. richteg krass. Ähm, Der een, Soldat deen mer James och, Ryan. ja, een, deen mer och ëmmer gutt gefält, ass Zodiac. Ja. Ah, ech hunn deen och gemengt, net Seven. Ja, Zodiac. Ah, Seven ass. Mee Seven ass What's in awer the och gutt. box? Ah dach, Seven war dee mat der Box. Wat war dat? Zodiac? Ja, ja. Ja. Mam John Zodiac ass Doe. deen, dee mam, ja, mat deen, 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 Ah, ja, wou richteg. dat lescht Rätsel jo nach ëmmer net geléist ass. Ja, deen ass och gutt. Deen ass och gutt. Awer ja, Seven, dat war. Dat, Taxi dat, ass do zum war de Beispill och Schluss, gutt. dee war einfach fir de Erd. Ech Franséischen fannen Taxi. Taxi. Nee, den, ähm, Taxi Driver mam, äh, Taxi Driver, ja, mam, wéi heescht Robert dat? De Niro. Ja, ja. Robert De Niro, ja. Dee war, dee war elo d'lescht War Kéier Taxi mam. Taxi ass den éischten net schlecht, déi éischt zwee sinn net schlecht. Ja, dat ass wouer. Déi éischt zwee, déi kann ee kucken, dat ass. Ass awer och ferm gealtert, muss ech soen. Ech hunn d'lescht Kéier den Taxi Ja. eng Kéier gesinn. Ferm Ferm gealtert. gealtert. Aus dem, Fli aus dem Taxi. Ja, mee also deen éischten Taxi, dat ass e bësse wéi deen éischten Need for Speed, dat, dat huet ee sech eragezunn an als Kand huet een dat mega gefeiert. Äh, net äh, Fast and Furious, ja. Need for Speed gouf et awer och verfilmt, dat gouf Do awer och ginn et verfilmt. einfach 10 Deeler Kucks dann vun och deem Schäiss. Anime-Filmer? Also ech sinn, bei Anime-Filmer kucken ech net esou vill, awer wat ëmmer erëm geet ass Studio Ghibli zum Beispill, elo hunn ech deen net kritt, Studio Ghibli-Saache sinn, fannen ech mega gäil. Prinzessin Mononoke fannen ech mega, dann Och, äh, Keen hat Chihiros awer Reise Angscht ins virdrun. Zauberland. Das wandelnde Schloss ass schéin. Wéi heescht deen? Die letzten Glühwürmchen, nee? War deen net sou? Ech kenne just déi däitsch Titelen. Ech kenne just Das letzte Einhorn. Ooh, Klette! Oh, déi huet wéi gedoen, déi do. Ui, déi huet wéi gedoen. Sou, lo geet den hei sech nach eppes ze saften sichen. Ze saften. Ze saften. Nee, wann dann eng Glace, awer. Wéi eng Glace? Kriss eng op de Bak. Kriss eng op de Bak. Firwat? Suzume wollt ech, wollt ech och nach kucken. Wéi, däerf een nëmmen eng Glace an eng op de Bak kruten? Ja. Ja, oder d'Mandelen erausgeholl krut. Mhm, dofir kritt een als Kanner och d'Mandelen Ah, jo, also erausgeholl. bei de Mandele krut ech, krut ech déi Pigekalippo. A wann s de beim Mandelen eraushuelen eng op de Bak kriss, kriss der zwou. Also op de Bak. Ech krut keng op de Bak, mee ech krut degueulass Zellerismousse. Also Zelleriszopp ass gutt, awer Mousse? Mousse weess ech elo net wou. Also sou Mousse Purée halt, ne? Sou kal, sou wéi, wéi nennt dat, Nee, Focaccia? nee, scho waarm, scho waarm. Mee wells du mat mat de Mandele kanns du näischt Festes schlécken. Also kriss du alles püréiert. Schued op Grabs dat ee laacht. Hues du léiwer schlécke gelaacht oder? Ja, mee kanns näischt Festes schlécken. Oh Eiko, ee Film deen där och kéint gefalen ass First Man. Geet ëm ëm d'Moundmissioun. Jo, ech mengen ech hunn dee gesinn. Ech weess et awer Mam grad Ryan net méi. Gosling. Nee, dann hunn ech deen net gesinn. Ja, da vill Filmer, déi ech nach net gesinn hunn. Wéi heescht deen dann? Ah, dat war Apollo 13, deen ech gekuckt hunn, dee mam. Nee, dat war Apollo 11, nee? Oder 11, dee mam, mam Apollo, Dings hei, Apollo mam. 13 war den Iesel bei Shoot is Money to. Dat war den Iesel, richteg. Dat war mam Tom Hanks, deen. Mam Tom Hanks, deen, genau. Dat war A als mam. Kand war dat ee vu menge Lieblingsfilmer. Hunn schonn als Kand fir d'lescht gesinn. Mee The First Ja, Man Apollo. ass vum Regisseur, dee La La Land gemaach huet. Gëtt awer net dra gesong. Ech weess lo net, ob dat fir eng, Flying to the eng, eng moon. Enttäuschung fir dech ass. Flying Awer déi ass, to déi the ass wierk, moon. also dee Film ass, ähm, dat ass erschreckend, wéi, well, also et spillt dann, du, du bass dann sou an der Raumkapsel mat hinnen sou dran an, oh, wéi, wat dat do alles rabbelt a klappert an, an das, ey, dat gëtt der alles, awer kee Gefill vu Sécherheet, gell. Bei deem enge geet de Gurt net zou, da se, jo, hutt der kee Schwäizer Täschemesser? Ech sou, wéi Schwäizer Täschemesser, bass du geck mat mir? Oh. Dat war nach bei deenen, déi, déi an der Kapsel verbrannt sinn. Ah jo. Ja, do war et e bësse waarm ginn, ne? Dat ee vergiess d'Fënster zou ze maachen. Ja, dat war de Kabel, dat war de Kabelbrand an de Sauerstoff an der Kabinn huet natierlech net besser gemaach, gell? Flying to the moon. Oh, wat sinn dat dann Husos hei, gell? Dat ass schlëmm. Esou schlëmm. Nee, d'Ronn ass elo riwwer. Dat ass elo riwwer. Also ech hunn am Prinzip Zäit, well ech schlofen elo um Canapé. Jo, well den Hond am Bett läit. Nee, ma deen huet jo dee rise Schierm do, dat ass eppes wéi esou eng Satellit. Da ass keng Plaz méi fir dech. Hello Johnny, what's up? Oh, 18:25, oh, ech kann net kucken. A wann s du eng Kéier e Schierm kriss? Wat, wat wëlls de deen dann zéien? En décke D'Vero hat Vull. gesot, hatt géif sech jo een iwwer de Fouss maachen, weess de, datt et net dru kraze géif. Ech weess net. Accept. Ech sinn dran. Wou bass du dran? Ass jo dir gelass? Ech sinn do, kuck do mat der rosa Waff. Hm, okay. So, wien huet elo nach net ugeholl? Den Tom. Den Tom, oh, deen ass nach ze drénken si schon. Hien huet 3 Kilometer bis, bis bei seng Kichen. Hien huet bësse wäit, mei. March. Ass wouer. So. Da gesäis du hei sou richtege Filmtalk elo, dat ass dach schéin. Wat hunn ech dann nach esou do stoen? Muss mech mol meng Bibliothéik So, hei e kucken. Sonnden ass erëm Kiermes wéi fréier zu Déifferdeng. Wëllt Dir mat? Mir géife jo elo Jo soen, mee. Ja, mee falls. Mer kéinte elo einfach mol Jo soen an dann, Okay. falls nach geet, oder wollts du net hei? Ech soen einfach Jo. Hm? Wéi, hm? Hm? Jo. Wieso dréis du mir grad de Réck? Mä ech kucke wat fir Filmer ech nach do hunn. Also. Ech muss mer dat ukucken. Also mir géifen elo einfach mol Jo soen, mat, jo, mat Virbehalt. Okay. Oh, do ass och nach Casablanca, deen ass och schéin. Casablanca ass schéin. Schéine Film. Hm. Der Pianist ass och en immens schéine Film, deen hëlt mech immens mat. Ja, schéin weess ech elo net. Wéivillte si mär de Sonnden? Ja, schéin traureg. Jo, dat, dat ass richteg. Den 28. Dune fand ech och esou krass. Dune ass och esou Ja, krass. Dune hunn ech och Mee mega Dune gär. muss ech, muss ech fir mäi finaalt Urteel muss mer waarde bis d'Trilogie eraus ass. Also bis dat do complet ass. An da kann een dat eréischt bestëmmen. Mee den Denis Villeneuve ass. Hm, wéi ass deen 12 Minuten nach Mitternacht? Oh, den, Richteg jo. oh, dat ass dee spueneschen. Oh, war dee krass. Äh, Monsters Calling war deen op Englesch. Ja, op Englesch, ja. Oh, dee muss ech mol eng Kéier kucken. Dee war schéin. Oh, do hunn ech, Dee war wierklech schéin. do hunn ech richteg gepinscht. Do hunn ech richteg gepinscht. Wat hu mer do nach? Get Out, jo Get Out war Oh, och mengs gutt. den Tom kënnt? Nö. Also, d'éischt war mer op dech, duerno war mer op den Tom. Ech huet zweemol Per Anhalter durch die Galaxis stoen. Moment, dat hunn ech dach schonn iergendwou gesinn. Per Anhalter durch die Galaxis an do? Tatsächlech, deen steet zweemol do dran. Faszinierend. Oh, dee koreanesche Film Parasite, dee war och gutt. Dee war och gutt. Awer och speziell. Jo, speziell ass jo, ass jo ok. Wéi heescht do deen, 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 ass dat e japaneschen oder koreaneschen Train to Busan. Busan, Ech ja. hunn deen ni gesinn. Ass, ass net schlecht. Joker, ech hunn Joker vergiess. Joker ass och nach gutt. Jo, weess ech awer elo net, ob ech deen sou a meng Top-Filmlëscht géing setzen. Oh, schlecht. Digga, lass. Oh, Battle Royale. Mhm. Mhm. Sou, Mike, mir kënnen. Oh, Reservoir Dogs. Oh, ech, äh, Reservoir Dogs hunn ech zwar och gär vum Tarantino. Ja. A mir man, äh, mir man eng, eng Warzone. Nee. Ech weess grad net, Okay. wat geschitt. Nee. Nee. Nein. Wat hunn ech och nach Billy Elliot stoen, deen fand ech och esou schéin. De Jong, dee Ballett danzt. Wéi heescht dee Film mat deem mat deem Donkelen, dee mat engem Italiener duerch duerch Amerika fiert fir kënnen Green Book. Green Book. Ah, ja, Oh, Deen ass och deen ass esou gutt. Piano, dee Piano spillt, ne? Ja. Also, ja, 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 dee ja, ass. Deen ass richteg krass, well deen och esou esou dat war jo wierklech esou, dat ass jo net. Ja, ja. Oh, wann s de och e richteg verstéierende Film wëlls kucken, da kanns de Lords of Chaos kucke goen. Dat geet ëm eng, wat war dat, norwegesch Gothic, Gothcore Band. An dat ass och, dat ass och ugeleent u wierkleche, un enger wierklecher Geschicht. Dat war eng Band, déi, also dat war en Typ, deen, dee war herno, deen hat, deen hat herno ëmbruet. An An Kierchen ugefaangen, ne? Jo, jo, an den Albumcover war hire Gittarist oder sou, dee sech mat der Shotgun an den, an de Kapp geschoss hat. Dat huet se fotograféiert an als Albumcover geholl. Dat war eng ganz, dat ass Also, ganz nee, dat ass krank. kee Warzone. An Dat war deen een do, Warzone. ähm, Green Room, deen hunn ech och sou gutt fonnt. Green Room war och krass. Deen ass jo sou komplett ënnert dem Radar gelaf. Äh, wéi heescht de Film mam Will Smith a mat sengem. Äh, Das Streben nach Glück. Das Streben nach Glück, och schéin. Ja. Ech hunn Triple Kill gemeet, ech si sou eng Waff, Mann. Och deen net ze ënnerschätzen ass, ass mam Daniel Radcliffe den Imperial. War do net och Swiss Army Man, dee ganz, ganz gutt mat him soll sinn? Ah nee, wat war dat mat him? Jo, jo, Swiss Ja, Army Swiss Man Army ass Man och ass gutt. mat Awer him. Imperial ass nach besser. Ass Imperial dat dee, wou se am ass. Tunnel sinn? Ah nee, Imperial ass dee, wou en, Dat ass, nee, wou dat ass en, wou Horns. en, wou en undercover bei den Nazien ass. Jo, deen ass esou gutt. Wou d'Sar do an déi ganz Szenerie do erakënnt an e weess selwer net genau wat, wou en herno hikënnt an herno ass e jo wierklech bei deene Gebildeten do an wéi cool war. Mä dat ass eng Geschicht, wat jo och scho sou oft virkomm ass, datt Leit iergendwéi undercover an Oh, esou du Szenen bass eng erageschleust ginn Toz. Ja. an dann, an dann awer iergendwéi do integréiert ginn an dann iwwerhaapt net méi undercover sinn. Ech schwätze Franséisch, ah, mäi Charakter. Dat heescht keng Marvel-Filmer? Uh, ënnert den Top-Filmer? Nee, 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 sorry, Nee. nee, da bin ich raus. Nee, zum Drecken net. Mm -mm. Nee, do ass och keen. Ähm, also héchstens géing ech nach matgoen, äh, déi mer, déi mer ganz gutt, déi zwee, déi mer ganz gutt gefall hunn, dat sinn déi zwee éischt Spider-Man-Filmer vum Sam Raimi. An dann. Awer och wäit ewech vun deene elo genannte Saachen. Ech hat jo richteg gehofft op den Doctor Strange, well dee jo vum Sam Raimi gemaach gouf, mee do gesäis du richteg fifty-fifty Sam Raimi an Disney. Anscheinend war dem Sam Raimi seng Schnëttversioun, déi en ofgeliwwert huet, déi hunn zwar, déi hunn zwar sech gekuckt, déi hunn, déi huet Disney sech ugekuckt an einfach, an einfach gesot, dat do kënne mer net maachen, Leute, das geht nicht. Oh fuck, deen hunn ech net gesinn. Ich lade nach. Oh, geht net. Ah. Ah, cool, war der mam Muschko. Oh Gott! Oh, huet deen eis Anzwee geholl. Onfassbar. Net ze gleewen. Ja, dat ass okay, dat ass okay. Dat ass an der Rei. Oh, Merd! Oh, Merd! Oh nee, no hal op! Och Mann. Also déck wichteg iwwer Also déck wichteg iwwer Filmer schwätzen. Ist och schéin. So deen nervt. Ja, so Mach mal schwarz ein. Ech si jo awer och hei en Entertainer. Der Diktator mam äh, Den neie Spider-Man sinn zwar gutt. Mam, mam, äh, mam Chaplin Mam Sphäre. Tom, Mam Chaplin. Tom Ja. Holland. Fand ich mega cool. Mega, mega gut. Firwat stierwen hei déi ganz Zäit Leit? Äh, Finn ech nicht so ja, gutt do. den Homecoming huet mer, huet mer gutt gefall. Äh, dann den zweeten Far From Home, dee war dunn fir mech okay. Lo dee leschten war sou, ech hunn dat mega gefeiert, dass déi aner derbäi waren. Awer No Way Home war schon, also dat hat scho richteg, richteg Logiklücken dran, dat muss een einfach mol soen. Ech Also weess dat nach war. ëmmer net wéi ee mat den. Kurva! Ech hat Spaass derbäi, awer et Ech ass hat awer och elo Spaass näischt wou derbäi. ech soen, ey dat Pass op, do muss kënnt ech een Trap unbedingt erop, nach deen eng och ëmmer viru mir ass. Kéis, ech sot der et. Kéis, ech sot Ja, der et. ja, ech weess, scho gesinn. Tschee. Ech hunn do einfach eng eng méi grouss Verbindung zu den Sam Raimi, Tobey Maguire Spider-Manen. Oh, ech hat lech Spider-Man 3 erëm gesinn. Och Gott, do hëls de grad deen eraus, deen absolute Murks war vum Sam Raimi. Na, e war am Fernsehen. Dat ass dee Film, wou ech eigentlech geduet hat, dass en ni méi wäert en Superheldefilm maachen. Ech verstinn, wann ee keng Wii méi huet. Eng Noleeën. aner Waff oprafen. Oh. Oder Muni siche goen. Nee, si geschwënn. Geet och, dat ass de schnellste Wee fir un Munitioun. Jo. Ech hunn nach ni sou laang iwwerlieft, dat ass de Problem. Well deen drëtte Spider-Man, dat war sou dee Moment, wou Sony gemierkt huet, ey, mat Superheldefilmer léisst sech jo richteg eppes man. An dunn hunn se sech mega agemëscht. An du huet de Sam Raimi gesot, sou, mir zéien dat do elo nach duerch an da kënnt der mech am Aarsch lecken. Da kënnt der mech all am Aarsch lecken! Dat war dee mam Emo Peter Parker. Ja. Mam Emo Peter Parker? Ja, deen hat jo seng. Muss iwwerleeën, 3 Antagonisten dran. Oh, dat war einfach ze vill. Dat war mat allem driwwer. Dat war schlecht gespillt. Wat war dat do? War dat Ah, dat ass eng Sniper. Okay. Ech muss ophalen Cevapcici ze iessen, ech schwätze soss nach op Russisch. Cevipci? Nee, Cevapcici. Ah, déi schwätzen et awer. Déi wëssen och wat Kurwa heescht. Jo, dat ass eng Kéier op Däitsch. Dat ass eng Kéier, ne? Mhm, eng weiblech Kéier. Eng weiblech Kéier, genau. Eng Kéier innen. Ach! Kéier vu Kéier vu bannen, Kéier innen. Hoppala. Ei, ei, ei. Oh, Kurva. Ah, ich kann auch net géint 6 Leit matenee kämpfen, Jongen. Da muss ech scho bëssen eppes maachen, hä? Aktioun, Reaktioun, Gestioun. Jo, wat ass dat do fir e Bullshit? Administratioun. Ejakulatioun. Oh Gott, nee, komm, ech hat dech getraff. Parasektioun. Erektioun. Parasektioun. Dat ass eppes, wat ee wiele kann, ne? Tina Language. Ech hu guer näischt gesot. Dach, du wollts. Nee, ech wollt just opreegen. Nein. Moin Mike. So, Nein. äh, Jo. Äh, do. Ech weess net, wéi ee markéiert, Mann. Du wëlls markéieren? Verréckt. Bin ich schon bei COD noch nie markéiert. Ach, Huso! Deine Mutter ist eine Hure! Ech verzeien hinnen dat net, dass se mer meng Totenstille geholl hunn. Muss ech der soen, wéi et ass, gell? Ech verzeien hinnen dat wierklech net. Wat geholl hunn? Meng Totenstille. Dat verzeien ech hinnen net. Totenstëll. Oh nee! Dat ass wierklech, dat, do hu se mech, do hu se mech déif verletzt. Dat ass net ok. Dat ass wéi Schnitzel Hawaii, dat ass net ok. Déi Säcke steet ze liewen. Wat, wat, wéi? Ja, sécher. Hie sëtzt am Headglitch an ech hat da Pech, oder wéi? Leute, kuerz Info am Stream, Ech hu puer Kanalpunkte hinzugefügt. Dat heescht, wann der mech heiansdo wëllt erféieren doen, da kënnt der Iech dat ukucken. Ich hab da was gemacht. Ah, deng Mauler lafen no vir, da brauchs de net ze blären. Check dir. Oh, dat war sou domm, Maiko. Ma hal op elo, ech hunn nach eng Granate virun d'Féiss geheit, pfui. Box mat Schellen. Gott, sauer rabbelt et zwar. Onangenehm. Hei ass et echt onangenehm. Dee viru mer gebilt, deen ofgeschoss gouf. Ah, sinn dat Kacklobbyen, éierlech. Ah, sinn dat Ka ah, sinn dat Kacklobbyen. Oh. Oh, du gees gläich. Hey. Weess de wat net geet? Rassismus. Hm. A Sexismus. Hm. A Sexismus. Ah, dat wier, dat wier, mir wieren, mir wieren och gutt fir de Wahlprogramm. Wéi géife mer eis Partei dann nennen? Vu lénks no riets. Alles dobäi. Kann esou schlecht ass dat guer net. Vu lénks no riets an e bësse blo. Wann eiser Här seet. Sou hunn ech wéinstens eng positiv KD elo. Oh kuck, schon nach Kill gemaach. Kuck der dat un. Ech géing dat awer scho sou gesinn. Weess de, wann ee sou, dat, ech, ech gesinn schonn d'Reklamm, weess de, da sëtzt ee viru sou engem Rubik's Cube, da kritt en e Kéier, dat do geet jo iwwerhaapt net. An da kënnt een niewendrun, weess de wat wierklech net geet? Rassismus. Ja, dat wär sou eng gutt Reklamm. Ah, dat wär sou gutt. Wielt, wielt den 11. Nee, ja. Wielt den 11. Juni vu riets no lénks. Wéi och verwirrend, da gesäis de einfach, wéi d'Leit d'Parteien alleguerte vu riets no lénks duerchwielen. Déi, déi, déi. Déi Move. D'Pirate si scho eng move. neutral Faarf. Wat ass déi neutralst Faarf, déi et gëtt? Wäiss. Gring. Mir kënnen dach net gring huelen. Schonn hänke mer. Mir kënnen dach net gring huelen. Pardon. Déi giel. DB 703. Déi giel, dat Dat ass ass well déi d'Liewer Gefliger freckt an ass. Wéi heescht dat bei den Tastaturen, wann déi d'Faarf änneren? Vir. Chroma. Nee, och beim PC, wann deen d'Faarf changéiert, so Rainbow. RGB. RGB, voilà, dat ass, dat si mir. An är, ja, an äert Logo, dat ass e Krees do, weess de? Nee, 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 d'Logo muss speziell sinn. D'Logo muss eppes sinn, was de, was de an der Spillschoul och kanns molen. Maja. Mä du kanns Pimmel. d'Biller net fréi genuch kréien. Ja, oh, du bist domm. Na dach, kuck hei, den, den RGB. Ma dach! Ma dach e Pimmel! Mee wat heescht dann RGB? Wat heescht dat iwwerhaapt? Realistic, bright. Rout, gréng, blo. CSO, Ja, rout, gréng, blo. Steet do, RGB ass rout, gréng, blo. Ah, iergendeppes Cooles, iergendeppes, ähm, wat wär e coolt Zeeche fir eng Mee dat ass jo, Partei? dat ass jo eigentlech eis, eis Politik ass RGB. Ja, ja, riets, gréng, blo. Riets, Ja. gréng, blo. Uff. Ma. Schwiereg, ne? Ja, wéi. Ech hunn eng rosa Waff. Nee, Dominik. Oh, wat ass dann hei lass? Wieso hunn ech dann. Nee, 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 du. Da, eng schéi Këscht. Komm mal einer. Komm schon, eng schéi Këscht. Komm einer, komm, mir kucken eis. Ja, wat heescht da iwwerhaapt Gambia-Koalitioun? Dat ass, dat ass RGB-Koalitioun. Ja, ass eng RGB-Koalitioun, wat? Ja. A mir wëllen awer net mat de Gringe, well déi ze gréng sinn, an net mat den. Wat? Hei sëtzt schonn eng domm Sau! Oh, et ass egal wat, elo verléiere mer scho rëm hëpseg. Ech schwätze vun op. Hëpseg? Charel gëtt geséchert. Charel? Nee, de Brutus. Den Ech mengen, Haselnuss. du ass jo eng Partei, déi heescht Brutus. Ja, dat ass dat Dëmmst. Also, Déi ass nei, ne? nee, ech wëll net politesch sinn, awer dat ass dat Dëmmst, wat ech bis dato gesinn hunn. Wien ass dat? Jo, op eben. Du feuerst auf Verbündete! Ech weess elo nach ëmmer net, ween dat ass. Nee, dei sinn domm. Oh, dat du war sou domm. D'Piraten haten halt heiansdo bësse wou s de gesot hues, weess ech elo net, ob dat Prioritéite sinn, awer. Also d'Piraten hu verschidde gutt Grondideeën, awer sou Ech hat jo d'lescht eppes gelies, jo, mee den Meterkareespräis vun 10 Euro. Ech sou, Wou lieft Dir? Jo, dat dat hunn ech dat hunn ech haut och am Radio héieren. Do hunn ech zwar och eng Kéier komesch gekuckt, Oh Gott, ech verléieren Zuschauer, net méi iwwer Politik schwätzen. Nee, ass Okay, egal. pardon. Nee, ass egal. Mee et ass, du hues Recht, also 10, mee. Also. 10 Euro? Also meng vläit am Loyer. Nee, de Meterkareespräis vun 10 Euro. 10 Euro de Meterkare. Mee weess de wat ech dorunner net verstinn? Et gëtt net konkret, et gëtt vu keng, also et si jo ganz vill Parteien déi soen, mär si fir bezuelbare Wunnraum. Mee wat mech géing interesséieren, wat mech géing interesséieren, wéi maacht der dat da gär? Wéi wëllen se dat da maachen? Well de Wunnraum, deen huet jo awer, do do si jo awer esou vill Aflëss drop, dat ass jo net einfach nëmmen, datt eng Partei seet, ey dat gëtt elo méi bëlleg an da gëtt dat méi bëlleg. Dat ass jo awer. Also esou einfach ass dat jo net. Ech huelen emol un, esou déi gréisser Parteien, déi hunn, déi hunn do och ee Plang, wéi se dat géifen änneren. Ob dee Plang Do géing ech elo, do géing ech mech zwar elo net drop verloossen, ne. Also alles lief nach Plan, nur der Plan war scheisse, ne? Jo. Kuck, well mir hunn, mir hu jo awer schonn eng, also et ass jo schonn iwwert den SNHBM ass jo awer schonn eng Organisatioun opgestallt fir e bezuelbare Wunnraum ze schafen. Mee dat geet jo net duer. Mee du kanns jo awer och elo net verlaangen, dass e Kevin oder e Jenny, weess de, déi hiert Liewen nach ni eppes gefuscht hunn, déi dann do eng eng Wunneng an den Aarsch gedréckt kréien, weess de. Ech mengen, du Dat muss deet awer. och wéi. Jo. Op Sau. Mee dat ass net esou einfach. Dat ass séier gesot, mir si fir bezuelbare Wunnraum. Jo, ech prinzipiell och, awer ech wéisst elo net, op wat fir ee Knäppchen ech misst drécken, fir dass d'Präisser méi bëlleg ginn. Ech sinn och net fir, ech sinn och fir net schaffe goen an trotzdem Suen ze kréien. Jo, hallef Dag schaffe fir duebel Pai. Mega. Ja, an och dat, wéi, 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 wat hate se elo, wéi ass dat mat, mam Waasser, dass u sech d'Waasser soll fir näischt ginn, awer veronbëtze soll bestrooft ginn. Jo, wéi kontrolléiert se dat dann? Jo, Also. esou wéi se kontrolléieren, dass och jidderee wiele geet, ja. Jo, genau. An dass de och sécher bestrooft géss, wann s de net gees, ne? Jo, doudsécher. Et kann tatsächlech sinn, datt ech hei net muss wiele goen, well ech nach keen halleft Joer an der Gemeng hunn. Boah, well s du sou eng Carte de séjour hues, jo. Wéi halt net wielen? Du wäers just eng Carte de séjour hunn, du bass guer net hei. Nee, dat ech hei net dierf wiele goen. Wou gees de dann? Déifferdeng? Nee, guer net. Fand Awer awer och net Chamberwale okay, muss du ja. goen, egal wou s du wunns, ne? Jo, dat. Jo, jo, mee dat huet ass jo näischt, huet jo elo näischt mam, mam, mat dengem Wunnsëtz ze dinn. War schonn, schonn hei am Land. Ah, wou ass déi domm Sau? Da stummt se hannert mir. Jetzt ass, ah, seng Mamm schummt sech fir. Mee, ähm. Maan ech lo einfach. Fir den allgemenge Walen plënneren ech einfach. Allgemeng Walen? Fir den allgemengen Walen. Oh, da läit se um Buedem, dee Schwanz. Ech hat Ja. eppes soen, ech hat vergiess. Solar Wunnraum. Oh, ist dat Stoe du e bliwwen. Kratz. An ech krut se net, se ass sou domm. Ah, stëmmt, och nach eppes. Eppes, wou jo e bëssen Kritik un de Bëttel gaangen ass, well e gesot huet, ënnert menger, ënnert menger Politik wäert et keng 35 Stonne Woch ginn, wou Leit gesot hunn, Hie wëll keng 35 Stonne Woch. Ja, Mee dat ass ech einfach net denke mer awer ëmsetzbar. och, mä mee ech denke mer awer och, lauschter, eng 35 Stonne Woch, also et wäert jo net dorobber erauslafen wahrscheinlech, Dass, dass däi Patron seet, gutt, du kënns 5 Stonne manner a kriss weiderhin déi nämmlecht Pai. Wahrscheinlech net. Dat ass jo virun allem fir sou kleng Patronen ass dat jo net An, bezuelbar. Dat ass an, guer net ëmsetzbar. Dat an ass net wéi, also ëmsetzbar. weess de, et si genuch Leit, déi schonn op der, op der Grenz liewen, also un der Limitt liewen, an dann och nach soen, jo, du kriss halt elo 5 Stonne manner. Also. Weis ech nicht, du. Nee, mee et ass och einfach, et ass net dran. Du kanns dat, dat ass vläicht gutt, wann s de beim Staat bass oder esou, weess, wou et net drop ukënnt, ob s de do bass oder net. Dat ass elo allerhand. Ech spille grad mega schlecht. Jo, mee Awer Polytalk. esou esou 4 Deeg d'Woch schaffen, dat wär cool. Jo, mee dat ass jo erëm eppes aneschters. Jo, mee dann, dann, dann awer op, dann, dat heescht dann op 10 Stonnen den Dag. Jo, da bass de méi produktiv, wéi wann s de näischt méchs. Oh, dat wier och e gudde Wahlprogramm. Mir si fir 4 Deeg schaffen, 10 Stonnen den Dag. Da bass de méi produktiv, wéi wann s de näischt mëss. Nee, mee dat ass tatsächlech wouer, well. Äh, ja. Also esou 8 Stonne schaffen, also wat, ah, dat ass sou domm. Wann s du eng Kéier zwou Stonnen drun hänks, ganz éierlech, well du Awer muss all jo dann Dag? erëm, All nee, du Dag? muss jo da bedenken, dann hues, da muss du jo erëm esou vill Stonne, also esou vill Minutte Paus derzwëschent hunn. Ma nee, an du schaffs jo dann, hues de een Dag d'Woch fräi oder du donneschdes fräi, ah, dat ass net méi Ech weess ähm. nicht. Ech weess net, ob ech dat wëll. Also et si scho vill aner wou dat gemaach gëtt mat den 4, 4 Deeg d'Woch. Ja. 8 Stonne gi gutt duer. Jo, also haut, also haut war wierklech, haut hunn ech wierklech esou gesot, do hunn ech schonn no 7 Stonne gesot, elo kënnt der mech all am Aarsch lecken. Wann ech elo iwwerleeën, ech misst bis 6 Auer owes schaffen. Oh. Jo, mee dofir awer och een Dag, dofir awer och een Dag manner. Jo, mee ech wollt awer haut keng zwou Stonne méi laang bleiwen. Ech gesi rëm wéi dat geet, dann ass de Recycling trotzdem deen Dag erëm zou wou ech fräi hätt. Dowéint, sou. Nëmmen 10 Stonne schaffen, wann de Recycling och méi Mee laang dat ass ophuet. och dat, dat ass och, ech mengen dat geet och just dat mat deene 4 Deeg d'Woch schaffen, dat geet och just wann s de eng Aarbecht hues wou s de relativ selbststänneg schaffe Flexibel kanns. bass oder flexibel Ja. bass, dass de deng deng Stonne kanns selwer esou andeelen, wéi s du se gär häss. Horaire Jo, mobile. dann, dann, Genau dann esou besser. effektiv gëtt et. Dann besser. Natierlech fir esou Betrib, weess de, wou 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 Handwierker sinn, Wou Planning geplant muss ginn, gemaach wou ginn. Planning muss gemeet ginn, do ass dat onméiglech, ass dat Ja, net och a ëmsetzbar. Produktiounen an esou Geschichten, do ka jo net Ja. jidderee schaffen, wéi e wëll. Ech spillt Dat mat geet jo enger net. enger schwuler Trench Gun. Awer also bei mir kéint ech mir dat gutt virstellen, esou 4 Deeg Also d'Woch bei mir schaffen. kéint ech mir souwisou virstellen ze schaffen, also mir ass. Also wéint menger géing ech guer net schaffe fir Pai. Jo. Wann et elo no mir géing goen. Dat ass richteg. Guer net schaffen, gëtt eng kurz langweileg. Da gees dach mega Sue spueren. Du misst jo net all Dag mam Auto irgendwie fort. Ech weess et net. Vill De Geld fir Mënsch vill ass schonn Blödsinn en, ausginn. de Mënsch ass en, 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 en Liewewiese wat vill Bewegung brauch a vill Oflenkung brauch. Oh, fannen ech elo net, dat ech vill Bewegung brauch. Nee, ech hunn net, ech hunn näischt vu Bewegung gesot. Ech hunn Oflenkung gesot. Ah, okay, ech hu verst, ech hunn of Bewegung. Kéis, da muss de och mol Nee, heiansdo aner Oflenkung. Pornosäiten ukucken, ne? Ass net fir Ja, ëmmer op der heiansdo muss nämmlechter och ze mol e, hänken. heiansdo muss een och mol e schwule Porno kucken. Dat huet näischt mat Sou. schwul ze dinn, dat ass einfach Dat ass och fir. heiansdo einfach fir sech ofzekillen. Ja. Moment, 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 wisou soll ech dann op eng Pornosäit wiesselen, déi wou all Dag zeg Videoe bäikommen? Ja, de Risiko fir och mol eng Kéier Virus ze kréien oder sou, weess de? Fir den Thrill. Well weess de, am Netz dees de kee Gummi un. Ja. Dengem PC kanns kee Gummi undinn. Dat ass Dat wier och eng gutt Reklamm fir sou en Antivirus. Antivirus, jo. So, wéivill, wéivill huet d'Sa gefriess? Ah, dat ass e Geschütz! Das kenn ich ja noch gar nicht. Respekt. Jo, et huet besser. Oh ma ey, wéi mécht en dat dann? Do steet meng Fra einfach nieft mir. Nee, eng, eng Fra, net eng FZ. Schéine Bonjour un d'Fra, un d'Fra. Schéine Bonjour un d'Fra. Um Kéis kanns du. Das heescht herno erëm de Mike hat de schéine Bonjour matgeholl amplaz ech. Du wars Ist du geknéckt, krass? hä? Wéi? Du wars geknéckt, hä? Ja! Ech weess zwar nach ëmmer net mat wéi engem Politiker do do souzen, awer. Oh, ween ass denn hautdesdaags kee Politiker? An ech kucken, ween sech alles opsetze gelooss huet. Ech definitiv, ech hu keng Ahnung vu Jo, Politik. mäin ale Fahrlehrer huet sech, ass, Du brauchs keng Ahnung vu Politik ze hu fir Politik ze man. Nee, du muss just beléift sinn. Ech hunn d'lescht Kéier ee gesinn, deen huet esou geschwat, Kuckt emol, ween alles an d'Politik geet. De Guy Dat si Tempels, meescht, also fir näischt fir an géint de Guy d'Politik ze Tempels. goen. Deen ass gutt. Mee deen ass wéinstens nom Vollek, fairerweis. Jo, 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 nee, nee, do näischt dogéint. Ech weess och net, ob deen ausser op Gemengepolitik. Jo, mee du muss jo och net méi kënnen. Also, da léiwer, da. Da léiwer näischt kënnen. Nee, da léiwer just op deem Niveau wéi. Ech wëll just enke soen, ech hunn 12 Dénger erobert. Tina, du bass immens. Jo. Ech hunn héieren, dee kennt sech mat Landwirtschaft gutt aus. Agriculture. Agriculture. Ja, ka Franséisch. Oh nee. Lies, wat mëss du? Ech wëll och eng Schmier. Ech wëll awer eng Schmier. Eng gutt mat GG! Ech hätt net geduecht, dass mer déi do géife gewannen. Hm? Mmh. Stéck Brioche. Hei, do. Nee, ech wëll just Brioche. Kuck mol wat se an Aim huet. Kuck emol. Verréckt. Wat ech direkt Kapp hei. Bam! Eng 24, 14, Bitches. 13. 10, 13. Oh, 13 18, Scheiße. Könntest du mir ein Stück Brioche machen? Nicht just en Deel, ech iessen en Gitt mat ärem scheiß Battle Pass do. Pardon. Ja, ech hu, ech hu jo roude Wäin a meng, a meng Tomatenzooss haut gemaach, ne? Frecke Connaisseur. Ja, ech hunn awer, wéi dat ech am Aldi war, hunn ech geduecht, an och Oh, hues Tetra, e gudden Tetrapack Wäin kaf? Nee, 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 ech war schonn, war, war schonn an der Glasfläsch mat Kork. Ah, waart, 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 sprich eng Kéier of. Moment, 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 ech muss Den ass awer deegelass, also esou drénke kanns de en echt net. Also wéi deen éisträicheschen, dee mir haten. Hei, das Phantom. Ech weess net, ech gesinn e grad net. Fäerts Ech du mengen, dee hei gëtt esou raus? wéi, wéi en. Well ech eng Waff upassen. Ja. An dofir musse mir eraus. Ja! Well sou eng Waff muss upassen. Ja! Ech fannen dat allermannst. Nee, dat ass richteg domm. Dat passen ech mir och un. Ech maache mer och eng, komm. Boah, lo hunn ech Loscht op Brioche, gutt. Oh, du bass deegelass. Hal op domat. Awer wierklech sou deen, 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 dee Brioche, weess du, dee wou s du am, am plastiks Pak kriss. Oh jo, dee vu Schwan. Jo. Mä genau dee läit hei an grad dee piipst bei menger Mikrowell. Dreck, du kanns mëttlerweil 8 verschidden Ausrüstungen erstellen. Scheisse. Tue mer dann. Mäi Short! Där rutschen se, mee mär passen se grad perfekt. Schwiereg. DMRs. Ah nee, domadder mécht ee sech mega onbeléift. Hm? Kampfgewehre, so. Domat Lachmann. Dat mécht sech mat engem DMR onbeléift. Sinn ëmmer déi Quickscoper. Du kanns natierlech spillen. Stimmt wirklich. Palim Palim. Visier. Probéiere mer dat do mol, he? Oder? Schafft. Knuppen iergendeppes drop, wäert scho gutt goen. Wéi ass d'Lockwood? Ass déi Apps? Dat weess keen. Sou si mer. Jo, scho laang. Pardon, pardon, Moment, excusez-moi. Moment, Moment. Ja, nee, du has Pech. So. Ja, nee, du has deng Chance. Okay. Du huet jidderee Ja Okay. gesot, du hues Ja. du gewaart, an eréischt du Ja gesot. Start elo. Pech. Start elo. Wo kënnt déi kal Loft hier? Fënster op. Na, ech hunn e Passivhaus, ech brauch keng Fënster. Uh, ech hu mengem Papp nach net gesot, dass hien en Donneschde mat mir Poulet iesse goen ass. Wou gees dann hin? Bei Müller-Pneu. Hei mécht jo keng Reklamm. Okay. Ech menge Müller-Pneu huet eng schéin Taktik drop. Wann s de online däin Devis kriss, dann ass en 20 Euro méi deier Wéi deen, deen s de an der Garage kriss. Weess de, an dat. Mä ech krut, ech krut jo deen ee Präis ugewisen, mir brauche elo hei net driwwer ze schwätzen, wat et kascht huet, awer ech krut deen ee Präis ugewisen, du sinn ech an der Garage an da war et 20 Euro méi bëlleg. An ech mengen, dat ass, da kucks de den Devis online an da denks de, oh, déi sinn awer méi deier ginn. An da kënns de dohinner an da bezills de 20 Euro manner an dann denks de, ah kuck mol, mir sinn awer gutt ewechkomm. Da gees de mat engem gudde Gefill heem. Jo, jo. Ma ech, ech ginn awer ëmmer gutt servéiert bei mir. Jo, schonn effizient, dat muss ech scho soen. Also 10 Minutten. Just déi Reklammen, déi sinn. 10 Minutten, da kanns de erëm heem. Wierklech sou ran, raus, fäerdeg. Jo, dat ass oft. Op aner Plaze bezills du fir 100 Euro. Aua! Dat dauert eng hallef Stonn. Weess du wat Müller-Pneu kascht? Ech? Ja. Natierlech, ech war scho e puer mol beim Müller-Pneu. Okay. 1500 Euro hunn ech gelies. Egal wat. Nee, ech war schon do, äh, wou ech mäi Platte gefuer hunn, do hunn ech missen. Wou ech mäi Platte gefuer hunn. Nee, Also ech soen der, dann ass eng hal ass däi Präis vun denger hallwer Stonn awer kënns du besser ewech. Ja, natierlech. Léiwer schlofen, nee léiwer kräischend an de Schlof gewichst wéi, hä? Wéi an de Wichs geschlof. Nee, wéi an de Wäi gewichst. Ah. Oh. Ah okay, dee geet awer och just op Däitsch, de Witz. Ah, ech si sou domm. Lieber in den Schlaf gewichst als in den Wein, nee Moment. Nee, ni. Gutt Kéis. Scheiss, lo hänkt ee schon. Lieber in den, in den Schlaf gewichst als in den. Nee. Ja, du hues et gläich. So mol eng Kéier Akklimatisatioun. Akklimatiséierung. Nee, Tion. Nee, dat ass net dat, wat ech gesot hunn. Streckenakklimatisierung. So, dat ass besser. Wat Sau! Du hast awer gutt Ma hikritt, wat du ass hast dat do da fir fir Gummibär? Gummibären hüpfen hier und Wéi da. ein Gu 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 Gummibär. Spaß. Ja, mir och. Funktionéiert dat awer net mat der Claymore, ne? Oh, du da, du domme Spasto! Ah, kurwa brate, der Mama im Muschko. Oh, nee, da steht ja do an Eck do. Cevapcici na Sarajevo sinn mega. Oh mäi Gott, bass du Stéck Schäiss aus der Hell! Das Feuer der Oh, nee. Da. Soll ech mol mat der Lookwood, Lockwood, Lockwood, hoppla. Hei geet iergendwéi guer näischt méi. Lockwood, dat ass jo wéi eng Pumpgun. Dat ass vun Harry Potter. Lockwood. Oh, dat ass jo mol kee One-Hit. Oh, ups. Dat ass fir de Professor. Oh, ma wat ass dat do dann? Lockhart. Lockhart war dat, net Lockwood. Oder Cold Mirror sot Professor Ficktard. Onangenehm, ganz ganz onangenehm. So, so ass gutt. Sou stierft en. Sou duerf e leie bleiwen. Aus Versinn den Dämon beschwor. Oh ja, elo. Wou ass deen da do gelaf kommen? Noob, Kackbunn. Äh. Ech hunn dech do eraus. Oh, wee setzt dann do eng Claymore hin? Ech hätt se gesat, awer et ass domm. So, ass et iech och esou waarm? Mir ass et waarm. Also mir war de Mëtte richteg waarm hei bannen. Oh mäi Gott, wann s dat kee One-Hit ass, da solls de sech fécke goen. Entschëlleg. Sinn déi Wiederen, dass d'Wieder changéiert. Et ass einfach do am Eck. Ja. Wat ass dat do da fir Da spillen alleguerten sou. Éierlech, déi Lobbye sinn kretz um Vull. Mat dem Gesprangs mengs de? Pickelen op der Eechel sinn se. Nee, mat um Buedem leien. Ah sou, dat jo. Oh, Entschëllegt. Ja. An der Zäit hunn d'Leit sech mol nach beweegt. Haut ranzen se einfach just am Eck. An déi Dropshotter, gell? Bei XDefiant geet dat net. Zerleen sech einfach op de Buedem. Géi mat dengem deieren Battle Pass do, schumm dech dass de kaf hues. Mat dem mofe Kostüm, nee ne? Nee, deen hat e gëllenen. Bass du eens? Mä hei leeft dauernd ee mat engem mofe Kostüm ronderëm. Lo huel een déi Këscht wann Shift. Wat war dat do dann ey? Déi brauch laang fir nozelueden, dat gefält mer net. Wien huet déi Këscht lo geholl? Ne, keen, okay. Oh Gott, wéi hunn se mech do Killen. getraff, Oh Gott. Ech meng déi hei déi hei ass net gutt hä? Hunn ech wéi dass hä? Ah, ma fick! Hm. Oh, dann ass deen net gefreckt. Ech si sou domm. Oh mäi Gott, pre-aimed em den Eck geschlach. An da steet se uewen op der Trap ze waarden. Oh, dégueulasse. Ech verstinn dat net. Mech dat mécht der awer och kee Spaass sou ze spillen. Jo fir si schon. Scheint dach. Si fillen sech da mega gäil. Oh Gott, der mat mengem Muschel. Jidder huet sech Idioten déi sech beweegen wéi sou sou en Autist oder. Ech hu léiwer se beweegen sech, well dat anert ass einfach Schäiss. Oder oder se se sëtzen am Eck a klappen sech een, ech weess et net. Dat héiert sech scho vu wäit. Oh jo. Ja. Bleif direkt schon mal aus dem Eck eraus. Pre-aimend ëm all Eck. Dreckeg domm Houer do. Ech froe mech heiansdo wéi déi wëssen dass ech op Map kommen. Za pre-aimen einfach alleguer. Jiddereen, all Kéiers wann se ëm iergend en Eck ginn, dann hu se schonn direkt uviséiert. Die machen das immer so mit de Fernseher. Oh mein Gott. Das macht immer mit Absicht, der dumme Wichser, der dumme. Oh ma ja sécher. Éischten. Dat geet net. Oh mäi Gott! Oh, deegelass! Ah, bass du en dreckeg oh, Stéck Schäiss, éierlech! Ah. Du hues mech gerett. Ech hun dech gerett. Ja, well ech war Da sëtzt der mat denger Schnëss an der Poubelle! Wisou spillen d'Leit da sou dégueulasse? Well et Kanner sinn, deelweis. Mee dat sinn nëmme Kanner. Ech hat näischt aneschters gesi wéi den eegene Vull, awer hei. Oh, meeschtens hänkt Panzer nach driwwer. Hunn se deen och nach net gesinn? Ja, Ech hu mer un der Hand wéi gedoen. Schäissdreck. Au, ah, Sau, et war fest. Ech si sou domm an ech sinn trotzdem ragelaf. Ech wollt, ja, ech wollt en ausléisen, sou. Mee dann ass an ech géing hat geduecht, okay, bësse realistesch ass et bestëmmt. An hannert der Mauer sinn ech bestëmmt net mat wech gesprangt. Well leck mech. Ah, schon wirklich fest mat der Hand op den Dësch geschloen. Deet wéi wéi eng Sau. Oh, steet da du um Dësch zu Witz. Aber mehr wichsen leider. Ist doch schön. Weißt du, jiddereen, jiddereen muss och säin Hobby hunn, ne? Ja. Alter, wat war dat do da fir een Aarsch? Ah, dat ass es. Wéi ee steet ënne sech an de Schlof ze wichsen. Do ass dee Mofen erëm, dee Schlumpf. Egal. Wechsle Magazin! Ich bin hinter dir. Sou. Dat dovun. Kauf um Radio Bell Vallée. Oh, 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 hei, hei. Oh, déi mussen all eng schlëmm Krank Krankheet hunn. Krankheet. Eng schlëmm Krankheet hunn se ganz bestëmmt. Oh, meng Hand deet nach wéi. Fuck, man. Dat tut wierklech fest. Awer das guten Dësch. Ah, féck där Mammen. Oh, nee, ah, du hues mech iwwerholl. Ja, ech sinn e krasse. 10. Oh, nee. Awer nëmme wéint menge 4 Assists. Ech mengen ech war guer gutt an der Partie. Oh schéin an Chicken, ei! Ja dat sinn ech. Dann eben in die Foot. Och eng schon guer net gutt. 10 op 16, oh wow. Jo, da brauche mer eis net ze wonneren, datt mer verléieren. Oh, de Metzplayer huet geschriwwen. Moien, ech hu grad deng nei Gamerthings gekuckt, mega wéi ëmmer a merci fir d'Top-Fan. An hunn och e klenge Kommentar do gelooss. Redfall den beschte Looter Shooter säit Anthem. Sidd dir all bëssi salzeg oder net? Hahaha. Nee, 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 mir sinn hei ass ähm, jute Laun. Nee, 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 huet scho recht, mir sinn zimmlech salzeg grad. Also ech war duschen. Ech sinn bësse geschweesst, kéint een och als salzeg Ech net. bezeechnen. Nee, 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 ech hu konstant 21 Grad hei. Ech hunn dee Sak liicht liicht duerchschlëppt. 21 Grad. Ech hat de Moie wou ech erausgaange sinn, hat ech vergiess d'Rollo erof ze maachen. Du war et de Mëtte mega waarm wou ech erëm heem komm sinn. Ei. Sou schreeklech dat heibannen. Ech mengen ech entwéckele sou e Ventilator fir ënne. Wat war dat bei, wat war dat bei Porno méi ähm, den äh, Klöten, Klötenbart oder so. Den Hoden in kaltes Wasser hängen. Ja, einfach wou jiddwereen sech kann sou Black Gold, den hu ech schon méi gespillt. Weess du, Oh, wou s du da oh kann sou. nee, dat ass déi an der Nuet. Oh, déi ass komplett an deem An deem Nachtsichtmo oh Gott déi ass esou schäiss oh dat ass esou schäiss. Bei MW1 hu ech den Nachtsichtmodus zwar gäil fonnt. Oh nee géi mer domat wat en Dreck. Wat hu ech elo ausgewielt? Dat war halt nei um Ufank. Jo awer net gutt. Ah, an déi Map ass esou riseg, déi ass riseg grouss. Mä dann nach vill Spaass bei WoW. Ole ole. WoW. Ah, déi ass direkt aus Warzone, ne? Ass dat richtig? Ja, se ass erëm aus Warzone gecroppt. Ech sinn nach kengem begéint. Oh nee, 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 okay, den, ech muss soen, de Modus bei äh, MW1 war awer besser. Et war och do Schäiss. War alleguer Schäiss. Guck, wat ass dat fir en Dreck hei? Ech hat d'Gefill, ech géif een erkennen, an dann ass dat awer guer. Nee, nee, do has de déi speziell Viséier net. Mä bréngt och elo guer näischt, dass ech e Viséier op der Waff hunn. Bréngt mer einfach guer näischt. Jidderee gesäis mat deene schäiss Laseren. D'Map ass vill ze grouss fir déi wéineg Spiller. Du gesäis d'Spiller nach méi schlecht wéi virdrun. Kopfschuss. Ja, well se sech jo soss sou super vun der Ëmgéigend ofhiewen. Oh, geet hei d'Lut un. Was denn hei? Déi ist hei duerch de Gang, äh, duerch, duerch Dat nervt dech, dat nervt dech, dass déi Luten uginn. Soss wär et guer net sou schlecht. Oh Gott, oh Gott. Du war och d'Map besser, dat war déi Dat huet Afghanistan-Map. kee Mënsch sech erëmgewënscht. Kee Mënsch. Am Ufank ass gesot gi, bitte maacht deen Nachtsicht eraus. Sou, dunn ass dat erausgeholl ginn. A wat maachen se an MW2? Ey, wësst der, wat mer scho laang net méi haten? Nachtsicht. Oh jo! Also dat hei gëtt, also dat hei gëtt. Anne, mir sinn awer schonn e bësse salty. Wéi soll een do net salty ginn? Wéi, wéi geet den Déngen dann aus? Da flitt den scheiß Auto an d'Luucht. Feindliche Drohne aktiv. Also dat hei gëtt näischt. Dat, dat weess ech. Granate geworfen! Oh, schön, okay, cool. Ja, du hast nach einen nicht gesehen. Oh, das ist top. Verbündete Drohne im Einsatz. Déi Map ass awer esou, also wierklech, wéi, dat ass dach kee Map-Design dat do. Oh ja, komm aus dem Eck erausgepimmelt. An d'Gesiit geschoss, du Wichser. Klaut hie mer meng Déngen. Wechsle das Magazin! Allermannst. Oh, déi Luuchten! Oh shit. En Alachmandro. Probéier mol vun engem Eck vun der Map bis an deen aneren ze lafen. Kucks mol wéi laang dass de ënnerwee bass. Merci dee mech do gesaved huet. Gär geschéckt. Schäissdreck. Nee, dat iwwerliewen ech zwar net. Ech fannen och grad kee méi. Ech hat e puer Stéck hannerlee fonnt. Wéi mécht Nachtsicht um Maus? Ah, mat N. Mat Pfeil erop. Lade nach! Boah, lag N geet jo guer net, also dat geet jo guer net. Oh, jo, du gesäis just sou schwaarz Schieter iergendwou stoen. Ok, krass. Bausse kanns de awer, banne kanns de och Maus. Scharfschütze ausgeschaltet! Wat, banne kanns de een an d'Maus man? Sou, sou, Rambo gëtt geholl, fäerdeg. Décke fette Rouer, iech sou am Dat ass Necken. ok, wann s de bis dru gewinnt hues. Nee, ass et net, Tina. Tina, ech wëll näischt schéi schwätzen. Ech fannen et ok, wann s de gewinnt hues. Ech fannen hei guer näischt ok grad. Do ass schlëmmer wéi Schnitzel Hawaii. Verstanden. Drohne im Einsatz. Ech sinn esou wäit dat ech soen, ech muss Schnitzel Hawaii eng Kéier probéieren. Looss si leien! Looss si leien! Folge dir! Welcome Mike. Ja. Klaut dem Mike der deng Mark benannt. Ja. Fuck it. Seng Lootfangere. Wéi wann ech dech net getraff hätt, mäi Gott. Deng domm Fress geschoss mam Busch. Kant, Mann, ey. Brauch eng Dron? Mir brauchen eng Dron. Drohne im Einsatz. Ech hätt gär, dass Activision mär eng Kéier erkläert, dass iergendee vun Activision erkläert, wat ass de Méiwäert un dëser Map? Also wat ass, dass de sees, ey dat mécht Sënn, esou eng Map ze spillen? Dat wéilt ech gär eng Kéier erkläert kréien. Weess de, wann s de elo soss, wann s de elo soss e Spill hues, wou d'Leit sech super vun der Ëmgéigend ofhiewen, weess de, du sees, ok, déi gesäis de jo permanent, d'Leit kanns de super gesinn, an da sees de, ok, elo maache mer mol eng Map, wou dat vläit e bësse méi schwéier ass. Kann ee vläit maachen, awer du gesäis schonn ni een. Wou huet e mech schonn erëm iwwerholl? Ah, Mann. Komm, dat ass der egal, wat du ons mech do getraff has. Ein Huso, ein Huso. Marschflugkörper vum Tina. Du hues kee Kit, Tina. Tinaz. Ich kann mengem Liewen der selbst halen schon. Ma wat ass dat do? Dat ass meng Mark, du Aarsch! Königsmörder. Dierft ech elo missen op dech schéissen. Also deen ass schon dout. Dech unmöglich, dech unmöglich ich dech. Oh, wir waren net eriwwer. Ëmmer sëtzt iergendwou een op enger erhéichter Positioun. Ja, dat huet een hei sou schnell fräigeschalt. Ass kee Méiwäert. Ja. Soss war dat nach een Achievement, wann s de vum Gold has. Ja. Dat war scho laang eriwwer. Och wann s Prestige waars, an wow, Prestige. Wow, guck mol, huet Da stinn Prestige. zu zwee do, da si domm. Ah, et si bestëmmt sou. Oh, ech däerf et net soen aus politesche Grënn, awer wësst genau wat. Jo, suerg bitte dofir, dass ech net gebannt ginn. Läit se do um Buedem an dohanne steet. Schéissen dir Pubertéit aus der Rosette. Dat ass meng Mark, du Aarschgiereg. Entschëlleg Tina. Entschëlleg fir däi Knëpp. Bin gleich hinter dir. Ech hänken an engem Faass fest! Ech hänke fest! Dat ganzt Déngens hänkt, bei mär hänkt et och. Hei steet ee viru mir mat déckem Schnauz. Ah, dat ass e Witz. Do ass nach ee mat déckem Schnauz. Ass d'Lobby ofgekackt? Ja. Ech kann awer nach lafen. Ech si raus. Lost connection to host server connection. Dat benotzen ech awer dann nach hei. Wéi kann dat da sinn, dass d'Halschent vun der Lobby op eemol d'Verbindung verléiert? So, ech bin raus. Woher ass en raus? Ech sinn och raus. Oh, ech krut een, ech krut zwee. Sinn ech nach bei bei iech an der an der Party? Probéier ob s de rejoine kanns. Nee, Mace, nee, deen wollt ech och. Ah, ech sinn nach dran. Ah, de Match rejoinen, dat weess ech net. Weess net wou grad. Ech mir do eng Flashbang um Kapp geheit. Wéi? Oh ja, muss ich just zu feiern. Alle kënne se näischt. Ah, dat ass awer just eist Team, wat d'Halschent äh, d'Verbindung verluer. Dat ass okay. Déi, déi um Gewanne sinn. Do verléiert d'Halschent d'Verbindung. Zufall? Ich glaube nicht. So, mir gewonnen. Alter. Das ist ein Hack. En Hacke Fransous. 21 18. Oh, keine Ahnung. 21, 24. 30 eent. Mhm. Ka kee mer beweisen. 30 eent an 58 bestätegt Ofschëss. Ja. Weis de Géigendeel. Oh hey, schéin dass de och bei an der Ekipp. Du kanns dës Kéier wann dra bleiwen, streng dech mol e bëssi un. Mhm. Kanns jo wësse wisse mat denger mat denger mentaler Astellung e bëssen dofir suergen, dass d'Verbindung hält. Ech hunn da grad meng mental Astellung. Kuck Tina, déi huet eng Spann op der Hand. Ech hunn ech hunn déi do ass sou schäiss déi Map. Oh Gott, oh, déi hunn ech. Fuerchtbar Drock op der, op der, op der, op der, weess de. Um Kapp? Nee, wéi nenns de dat do? Dat wou sech béis Energie sammelt fir fräi. Äh, Chakra? Nee. Op der Blos. Ah. An, äh, ja. Do sinn den eng Rakéit. Op der Amygdala. Wéi heescht déi Brioche? Wéi heescht deen schäiss Numm? Krach. Ginn direkt op B. Domat rechnen se net. Wéi engem Spill war dat nach méi wou s de sou richteg gäil News an engem Fenster hat? War dat net hei? Hey, hei nach, also hei heescht dee Cocksucker 93. Jo ass Classic ne? Waren dat nach Zäiten wous de deng Embleme selwer maache konns, wou alles voller Pimmelen an Hakekräizer war? Beste. Do war d'Welt nach an der Rei. Den huet mir d'Dier, den huet d'Dier viru mir opgemaach an huet et awer kritt. Do hat ee seng Posch vergiess. Sprang an Schwamm! Bass du dat grad? Oh, an sou krut mech am Sprong, déi Fotz. Dee muss ech zwar kucken. Dat ass och keng gäil Map. Peter, dat krut mech. Ah, hei ass, ähm, ey, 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 ey. Dat spillen ech schon. Kéis, hues de mäi Stream op? Nee. Okay, dann hätt ech der lo hei den Viel Hotel gewisen. Hien ass vill Hotel oder wat ass Mä dat hei ass eng däitsch Map an den Hotel deen do ass, dat ass den Viel Hotel, also V-I-E-L an dann Hotel. Oh, oh, Wahrscheinlech esou dat nee. éischt däitscht Wuert wat se an engem am Duden opgemaach hunn. Viel, jo, ass en Hotel. Feeling. Nee. Nee, wéi vill? Ja, ech verstinn schon, ech verstinn. Nee, verstees net, Verstinn, has se net hunn et villäit als nogefrot. Wuertspill gemengt. Tamit. Deception. Dat ass op Franséisch geschriwwen. Franséisch. Englesch. Eiko, Eiko, komm mat, komm mat. Oh. Fairerweis huet op Franséisch geschriwwen. Eiko, komm mat, dréin ëm, dréin ëm, dréin ëm. Dat ass gutt, dat ass gutt, en ass dout. Komm mat. Ja, mécht awer kee Sënn, se hunn awer déi amerikanesch Exit-Schëlder iwwer den Noutausgäng. Ah, fuck. Mir mussen hei, mir mussen dat do iwwerliewen. Yes, gutt. Kuck hei, hei. Do. Do, nee, komm mat. Nee, komm, dréin ëm. Viel Hotel. Oh. Bezweifelen awer dat dat hei an Däitschland och sou sinn. Mä dach, kuck ech den Mä das Lokal, Restaurant und Bar. Hei. Ja. Ja, dann hunn se sech Natierlech ass et an Däitschland. Hunn sech halt keng Gedanken ëm de Rescht gemaach. Nee, hunn se och net. Se hunn hei eng Restaurant, Restaurant Bar hunn se misse benennen an dass das Lokal. Case, kuck, komm hei, komm hei, komm, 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 komm. Ah, den Hurensohn. Géi do riets weider, da gesäis de vill Hotel. Das ass direkt riets niewendrun. Déi hätten och kee kéinte froen iergendwéi, also et ass jo bestëmmt keen iergendwou, deen vläit e bëssen Däitsch kann oder sou. Ah, wéi gesot, dat ass och een, dat ass zwar just en Detail, awer se hunn amerikanesch Exit-Schëlder iwwer den. Jo, mee do Als gesäis de, dass Noutausgang. einfach keng Léift an de Maps stécht. Et stécht einfach An, näischt dran. an och an, an, an der Amsterdam-Map hunn ech dat esou eescht gesinn, mat deem Kéint Där ophalen, Iech amerikanesch Autoen. driwwer opzereegen, dass hei amerikanesch. Entschëllegt, ech war verstéckt vun Opreegung. Tina, du war dat? Bass du dat, Tina? Jo, nee, ech war Dat war dat. den Aiko. Den Aiko. Nee, et ass einfach e Beispill doranner, d'selwecht wéi se hir Skins designen an esou wéi se hir Maps designen, stécht einfach keng Léift dran. Stécht, et ass keen do, dee sech iergendwéi Gedanke mécht fir eng flott Map ze designen. Zerklatschen einfach iergendeppes eraus. An dann, jo, wäert jo scho klappen, ne? Oh, Camper, voll do, éierlech. Klatschen. Ah, wat ass da mat menger Nues? Klatschen. Ah ja, ech elo ëm den Eck, éierlech, hunn ech nach gesinn, krut ech awer net. Du hues halt en Ech mech décken, genuch opgereegt iwwer Décke Keng. Noutausgangsschëlder. en décken Zonken am Gesiit. Oh putain, ween, ween huet dee Nee. Fuck do geprint? Ech, entschëllegt. Du bass sou domm. Du bass. Oh. Ech hunn awer den Eat Your Mom hunn ech awer kritt. Do läit eppes, hal op den ze la. Gott. Echt kräischen an mir. Ech muss och vläicht mol eng Kéier Punkten anhuelen. Wat haben wir denn do vun Déck Mull. Wat wëlls du ophuelen? Nee, e Punkt anhuelen. Du war so dumm, Maiko, du war so dumm. Ui, ui. Ich halte dir den Rücken frei. Merci. Kurva, kurva. Ah, der Mann. Wir halten alle Zielobjekte. Sorgt dafür, dass es so bleibt. Hold what you got. Verstanden. Trupp Feind sichert Charlie. Enemy is taking Charlie. Ja, äh. Oh. Keen Hardcore. Nee, es geet nach scho bis driwwer. Direkter Treffer. Achtung, Drohne verlässt das Einsatz. Unser Mörserschlag ist im Anflug. Verbündeter Überwachungsheli im Einsatz. Wir kontrollieren alle Zielobjekte. Perimeter sichern. Woo! Woo! Wir verlieren Bravo. Ech hat net mat zwee gerechent. Ass jo guer kee méi. Wat ass dat do dann? Ech spillen net méi. Kee Bock méi. Verbündeter Möserschlag unterwegs. Oh, Scheisse. Wandknall, Wandknall. Wat sot Dir hei géif keng Sau méi spillen? Ech gi just nach. Hoppa, Soll mer zum Ofschloss nach eng Warzone man? Du Da ginn ech virdrun awer eng Kéier pissen. Ja, ech awer och. Vill schwätzt vun mir mat eis. Gehen wir immer einmal aufs Klo und dann reiten wir los. Ech wollt grad liesen, dass wat do op der Bar steet, da ginn ech eng. Ja, ja. Ja, hei däerf een och keng Schëlder liesen, oh du Schäiss. Ja, Ma ech wierklech gesinn net. dech schonn hanner dir, du Spast. Hinter dir. Entschëllegt. Du Spassvogel, du. Die si wierklech schlecht, déi da. Spillen sou schlecht. Ech sinn zwar och net gutt, awer där sinn wierklech schlecht. Wow, da läit dat do ze campen. So, ech ginn eng Ronn schwammen, méi kann een hei jo gar net. Oh. Ja, elo schwammen ech zimmlech laang am Waasser. Ech si Leschten. Du wäits Warum si Video gefuer? Kopfschuss! Kopfschuss! Géing ech a Valo esou vill Headshots maachen wéi ech der hei maan. Fuck man Du du! schéisst d'Leit einfach besser. Ja, das ist wouer. Dann d'Leit besseren Aim. Nee, komm, dat do ass net dran, Mann, dass du. Da läit se do ze ze Ah, da kuckt grad e Speckfilm um Handy. Jubbelt mech. Mann, ey. Oh, komescht Wuert. Oh, Malou bleift da. Et ass och egal wat, ech erinnert ze testelen. Deng Mamm loung och oft. Jo, haut leeft awer leider keng Valorant. Déi leeft eréischt muer. Headshot! E Knäppschot. So, wéi, wou steet dat dämlecht Geschütz elo? Hei. Do hannert der Mauer. So. Oh, ech war just nach ee Kill vun der 30 ewech. Oh, ech sinn zoppnaass geschweesst um Réck. Was ist dicke los? Wéi, ech hat just 9 Ofschëss. Ech hat esou vill Assists. Nee. Kuck, ech hat ee méi. Awer dofir sinn ech och 4 mol méi oft. Ja. Sou, Tisch Pipi maachen an dann erop mat Ecken. Ja. Cool. Ab. Uh, oh, oh, Was ist d'Verbindung verluer? Nee, nee. Level 112. Oh, warte, ich muss awer hei ofbriechen. Wie feet elo hei? Dach Tina, du bass eraus bei mir. Ja, Tina, du bass eraus. Ah, das sinn net esou wéi wann d'Spill schon e Joer eraus wier, da kann schon mol e puer Verbindungsproblemer sinn. Kann ja mal vor. Spiller bäisst. Oh ja, du bass och blöd. Hallo. Jo. Ass dat och mäin T-Shirt? Nee, ass mäin T-Shirt. Seet Iech Iech wou mer och bass. Dat hues de virdrun och zu deem anere gesot. Sou. Ja. Ech huet een net héieren. Ween? Tina. Tina. Dech héiert een nach ëmmer net. Ass däi Stecker richteg dran? Nee, dech héiert een net. Hallo. Da kucke mer, ob am Hallo. Discord alles richteg ass. Hallo? Ah, lo geet et. Moien. Tom. Ja. Du hues och e bësse méi décke Bauch. Äh, Tina gëtt ëmmer méi dënn. Waart, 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 waart. Ech kann de Mike och froen. De Mike, ech mengen, dat kënnt och op de Mike. Ech weess ja net, extrem ënnert dem Bauch. Nee, eigentlech net. Kucken. Nee. Ech kucken. Nee, eigentlech Ech net. dat ass sou onangenehm beim Sëtzen, gell, well, well, well du do dee décke Bauch do. Mee kuck, wann ech sou no vir geleent sinn, da quëtscht en e bëssen. Awer wann ech esou sëtzen, da quëtscht en net méi. Ja, mee ech muss no vir geleent Weess de, sinn, dann, da soss meng quëtscht en Äerm méi. sinn ze kuerz. Case, wéi ass dat bei dir? Nee, ech weess se net ënnert dem Bauch. Dat ass. Ah, ech schwöre, dat ass sou A wéi ass onangenehm, gell. d'Quëtschverhältnis? Quëtschverhältnis, ja, ass ëmmer. Quëtsch ass ëmmer e bëssen. Mee et gëtt manner, et gëtt manner. Also dat ass wierklech grad onangenehm. Sou dat. Awer net mat Äerdbiersmëllech a Kéiskuch, ah? Nee. Hat ech haut net. Awer gëscht. Gëscht hat ech och kee Kéiskuch. Awer Äerdbiermëllech. Ja mee Äerdbiermëllech ass jo, Äerdbiermëllech ass jo och vegan. Ech mengen dat besteet jo aus Äerdbier. Ja. So, dat sinn äh, gemolken Äerdbieren. Déi hu ganz, ganz kleng Zitzen. Dat si keng Kären, dat sinn Zitzen. Wou war du Kaba? Kaba Äerdbier. So, also Warzone oder wéi war das? Jo. Ja, ech hu mëttlerweil en Dréi raus, ech si relativ séier Warzone, sou wat zack do eriwwer, sou da muss mer hei kucke goen, waart, lo geet de Menü geet grad net, sou ok, lo geet en erëm. Da gi mer, jo, well mir hu jo just Véierer, da maache mer de Véierer, sou. Trupp füllen maache mer aus an dann äh, si mer all do. Also dach, mir kënnen. Ne, warte mal. Mir si jo, mir si jo zu 4. Ass jo gutt. Ass jo an der Rei. Naja. Wat reegen ech mech dann op? Guck mal, wéi schéi mer do stinn. Okay, sëtzt. Ech sëtz, nee, bei mär sëtzt den Eiko. Ja, du sëtzt bei mir. Na, Tina stäipt sech. Dat war Dubstep. Boah, brauch jo guer net laang fir eng Lobby, dat geet jo mega séier. De Battle Royale. Ech meng, mir maachen awer gläich eng normal. Oh, fuck jo. Wow. Mhm, mhm, ja. Stimmt wirklich. Suche nach 7 und oh, Zuel geht awer erof. Guck mol un. Hei huet e Buch eng Bewäertung vu 4,71 bei 26.000 Bewäertungen. Okay, und dann? Dat ass heavy. Dat ass krass gutt. Mee heescht dat dann trotzdem, dat et dir gutt gefält? Ech weess, dass et mer net gefale wäert. Mäi ganzen TikTok ass voll mat deem Buch. Dat hunn ech och zu Cyberpunk gesot. Mäi ganzen TikTok ass voll mat deem Buch. Mee et ass op Englesch. Ech weess nach wéi ech d'Figure zu Cyberpunk kaf hunn a wéi ee gesot huet, et ass verréckt wéi d'Leit déi Figure kafen an sou huet dat am Geschäft gesot, well d'Spill nach guer net eraus ass. Ech, jo mee ass CD Projekt Red, ech gleef net dass do eppes schif geet. Witzeg. Tja. Kann kengem méi vertrauen. Wat hunn déi iwwerhaapt dono nach erausbruecht? Näischt méi, oder? Dat ass wéi, dat war, dat war esou eng ähnlech Ausso wéi de Rockstar deemools zum Lidd Easy vum Cro gesot huet, jo ass net schlecht, mee gëtt keen Hit. Jo, dat war eng ferm Feelaschätzung. Jo. Deemools war de Cro bei him Viract. Mat him am A zum J. Ween? Ah, Fransous. An huet gesot, dann huet se op der Tour huet se Easy released. Oh, do war net méi Viract. Aber ist mir egal, oh. Den war och net méi gutt, de Crow, eh? Ech weess net, wat se do released, also e bëssi egal wat. Achso, oh, keng Ahnung, do muss ech raus, schon, also scho ganz laang raus. Easy. Hi Kids, ich bin Carlo. Werft den Arm hoch und gebt mir ein Hallo. Hallo. Ja, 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 genau so. Mengst du, ass vläicht ze al ginn do? Nee, mécht esou Nee, ech mengen, deen huet sech säi Liewe selwer mam Film. Markiere einen Absprungpunkt für deine Trupp, Soldat. Mike, du mëss dat. Ja, ja. Ja. Wann s bedenks, hei, wéi heescht, Lady Gaga war emol Viract vun de Pussycat Dolls. Ja, jidderee war iergendwann eng Kéier Viract. Ja, lénks, Dach, do, de lénks de Caddy. Caddy. 3, 2, 1, raus. Ka sinn, dass mer de Fallschirm e bëssen éischter mussen opmaachen, fir dohin ze kommen. Do sprangen der vill. Ech landen do um Haus. Do ass grad ee voll ënnerwee dohinner. Wann ech Fallschirm kappen, kann ech den nach eng Kéier opmaachen? Ja. Vorrangige Aufgabe ist es, alle Ziele auszuschalten. Wéi oft geet dat? Esou oft wéi s du wëlls. Cool. Ey, ech hun no deene bloen Këschte gesicht aus Apex, gell. Ass awer lo laang gesicht, du. Schon schon mal eng rout fonnt. Eng Gasmask. Oh, Akimbo! Da hues du lo einfach déi Dier opgemaach a bass gaang. Wëlls du mech verarschen? Schon dënner seet hunn ech geduecht, okay, da brauch ech lo lo net méi looten ze Ech goen. mir hei. Du hues jo net méi all. Geet hei einfach d'Dier op an da rennt se fort. Du Mëllen, du. Geescht. Ech hat geduet, lo géing een hei erakommen. Nee, et war nëmmen ech. Ja, ech weess. Merci. Ech hunn esou eng automatesch Shotgun, ass dat gutt? Oh, déi ass gäil. Déi ass mega OP. Wann s de lo géint mech géings spillen, géing ech gutt verfluchen. Opblasbare. Du ass een! Féck dech dach, féck dech! Putain, kann ee Witz? Ah, natierlech net. Ech sinn down, ech hu scho kee Bock méi. Oh, Alko. Ein Truppmitglied ist im Gulag. Wann s de Gulag net packs, kann ech fräikafen. Wou ass se dann? Mee ech leie schon. Deen ass down. Se sinn iwwerall. Wéi Herpes. Da ass do an d'Haus era, gell? Do waren an d'Haus eran. Ja, dann ass er uewen. Fuck, fuck, fuck. Truppmitglied hat eine Niederlage erlitten und kehrt zur Was Basis geschitt? zurück. Wieso Ja, kann ass ich da dann net? am Haus. Firwat hunn ech net gepackt? Ah! Firwat hunn ech net gepackt? Ech sinn nach net gestuerwen. Einige Teammitglieder sind noch außerhalb der der Zäit da vläit Sicherheitszone. Ah, dat ka sinn. Ein Ah nee, Truppmitglied net wurde in de den Gulag Fändel. geschickt. Dort kämpfen Ah, dat huet eppes och mat Fändel ze dinn. Ja. Was ass dat da fir e schäiss Gulag? Dat war nach ëmmer esou. Oh Quatsch. Dach. Ech hu kee Bock. Wann d'Sowjet dat géife wëssen. Kanner, dee muss de och Bei killen. mir. Oh, ech hunn ee gekillt. Si sinn am Gulag. Festungen Also, do gëtt grad lokalisiert. ee Die Ziele wiederbelieft. sind Si auf sinn der zu zwee bei Taktikkarte mir. markiert. Ech sprang e Déi bëssen sinn op mengem tot. Bett. Dat ass schéin. Ein Truppmitglied ist im Ech Gulag sinn och am gelandet. Gulag. Überleben heißt Wiedereinstieg. Ech war sou gutt ausgerüst, ech schwören. Ech hat eng Gasmask, ech hat eng Scharfschützengewehr, Sturmgewehr, 50.000 Schëlder. Oh, da ass een aus dem Gulag vun hinnen erauskomm. Komm, das war Gulag. Ech hunn net méi genuch Muni. Dat ass mein Problem, du. Oh nee! Truppmitglied hat den Hie Kampf war am verloren Gulag. und kehrt zur Basis zurück. Ja, wieso sinn ech dann op Pistoul gaang? Ech Vollidiot. Dat weess ech net, du. Ech wosst net, dass am Gulag e Fändel gëtt. A weess dat fir d'nächst Kéier. Ech wëll net méi. D'Spille mécht mir kee Spaass. Dein Trupp ist Ist ein gefallen. Out. Jetzt liegt es an dir. Also raus. Truppmitglied wurde gebrochen Dat und Spill ist mécht nicht mehr kee bei uns. Spaass. Oh mein Gott. Feindliche Drohne in der Luft. Kee Spaass. Tetris. Ech hunn déi lescht 3 Deeg, ech hunn déi lescht 3 Deeg net an ze lo. Ech wëll Tetris spillen. Ech mengen ech installéiere mol Battlefield 1 erëm. Tetris Dat Spill, dat Effect ass Spill, cool. dat spillt keng Sau méi. One? Also net, ja. Oh schued. An 5? Ja, awer. Mä de One, de One war esou gutt, deen hat se einfach sou ze, wéi schreift en hei? Da geet der down. Wéi onangenehm. Feind gesichtet! Den Pietro Freaks hätt gär sech eppes ze drénken, sech eppes drénken. Noch ein Gefallener. Dann maache mir dat dach. Du bist schwach. Wat muss du eppes drénken? Well hien 100 Kanalpunkte fir Wasser Marsch ginn huet. Da muss de pissen goen. Oh, dir kënnt lénks. Wéivill huet s'A gefriess, wann ech gleeft? Du hast den Kampf Du hues em an de verloren. Bauch geschoss. Zurück Heen zur der Basis. villäit an de Kapp, ech weess et net. Mee jo, en huet vill gefriess. Wéivill Hitmarker huet s'A da Kampf getroffen, gefriess? aber das machen wir wieder gut. Sou, dat do maache mer nach eng Kéier. Wéi ass dat och wichteg? Wat? Hitmarker is. Maja, wéivill Mol hunn ech s'A da getraff? Wéivill, ech menge wéivill Kugelen an d'Hand häss de da gär, bis dass de endlech ëmfäls? Also am Prinzip eng. Okay. Mir maache lo nach eng, dat do geet esou net. Also Mike, ech muss muer net opstoen. Ech och net. Ech schonn, mee ech hunn déi lescht Nuecht just 3 Stonnen. Ech muss och opstoen, mee ech kéint mer och mol erëm Congé huelen. Ech mengen, ech maachen dat. Ech mengen, ech huele mer nächste Mount zwou Woche Congé. Wisou? Einfach esou. Ech weess net, mengs mengs du ech soll nach en Hopfensmoothie drénken? Ech fannen du hues an der leschter Partie hues de alles ginn, du häss se dir quasi verdingt. Ok, dat ass e gudden Usporn, ech fannen dat gutt. Ech fannen dir motivéiert mech. Ah ech sinn schon de Stull gerannt. Sinn d'Chinesen da mat décke Babys, also mat décke Puppelcher? Tuten. Chinese mat décken Tuten. Ei. Ass déi sou domm? Wow. Chinese mat décken Tuten. Once upon a broken heart. Uff, dat kléngt awer kitscheg, he? Nee, ech muss och ganz éierlech soen, dat ass den, wéi nennen dat, wann. Nofolgerbuch ass, ass eng Nofolger Spin-off. Nee, dat ass wann virdrun nach ass, gell? Sequel. E Sequel vun där Buchrei wou ech grad fäerdeg gelies hunn an dat ass krasse Fantasy, krass mat vill Magie. Oh Gott. Magic. Dat Nee, Buch ass nee. voll mat Au. Magic. Dat ass halt, jo. Also, Wunsch. Gewanne mer dat? Jo. 100%. Mir huelen dem Aiko, eng Kéier huele mer dem Aiko e Win. Si. Den Dag kënnt. Aiko, bass de ready fir de Win? Ja, mein Headset dréckt op mäin Kapp. Oh Gott. Mir kënnen och Apex spillen. Do si mer besser. Ah, déi Ronne gëschter. Ah, gutt, datt mer bei dem Tournoi net matgemaach hunn. Ja, d'Lachnummer gewiescht. Awer Aiko, du kéints tatsächlech no der, no der Ronn hei einfach mol Apex installéieren. Dat ass gratis. Ech hu keng Zäit. Apex, da kann een Apex spillen aplaz dat heite verbackten Schäissdreck. Wat d'Leit manner Budget hunn, wat se besser Spiller man. Ech weess net ob se manner Budget hunn, awer Respawn sinn halt e bësse méi kompetent. Dat sinn halt, dat sinn halt al COD-Entwéckler, déi gesot hunn, där hutt dach keng Anung méi wat der do maacht, där maacht egal wat. Dat ass EA, ne? Jo. Dat ass dat eenzeg wat EA, wat EA kann. Ech muss nach emol d'Formel 1 Spill ukucken. Also dat ass elo dat éischt wat wou Codemasters guer net méi dran ass, ass et sou? Weis ech nicht. Hues du gerepst? Nee. Mee ech hu mäi Lenkrad nach ëmmer net hei, ech muss dat mol siche goen. Plënnert se och esou no an no, ah. Ja, wann ech grad eppes brauch, ginn ech et sichen. Ech hunn dat, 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 ja. Wien ass rausgesprong? Ech sinn rausgesprong, titt mer leed. Wat maan ech dann? 3, 2, 1, raus. Oh wéi geil. Gutt, spille mer halt zu 3. Oh toll, ech gi scho gejot. Ech ginn dohinner. Wou? Oh, ech si mir der vill ze vill. Ech hu liicht ofgedréint. Déi sinn an de Bierger do, ne? Ja. Ech lafe fort vun do. Nee, ech lafe fort vun do. Dat ass Äh. So, do kommen ech. Gesitt der mech nach? Keine Ahnung. Sinn ech elo eleng, well déi alleguer fort sinn, oder wéi? Sou, 150 Meter ewech vun iech. Dat geet jo. Ech hunn sou Schiss, Mann. Ja, mir sinn e bëssi getrennt, ne? Ja, du bass dee, wou einfach ofgedréint Ja, pardon. Ja. Na gutt, dat ech awer och einfach aus dem Fliger sprangen. Sou iwwermotivéiert. Jo, weess ech elo net, wat s de der dobäi geduet hues, ne? Ech weess net, ech war a Gedanken. Ech hunn awer einfach eng gutt Waff. Geschitt mir och oft, dass ech esou a Gedanke sinn an denken, elo einfach mol aus dem Fliger sprangen. Ja, Realitéit geschitt dat einfach am Gespréich esou. Ech sinn net sou cool, och net sou witzeg. Heiko, ech kommen! Ech ginn nach eng Minutt 30 gejot. Oh, da bleif du. Nee. Kéints du mech giff soen, wanns du do rakënns? Ech sot jo, ech kommen. Ja, okay. Gutt, dat war elo net Oh, kloer en hat eng definéiert. Signal 50. Okay. Huel du se. Nee, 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 huel, hal se. So, wat ass dat do dann? Wat sinn dat da fir Téin hei? Hal se. Ech fannen, So, äh, Mike, ech wou soll hunn. mer hi? Solle mer bei dech kommen oder gi mer bei si? Hugo. Ech hunn och zwou Crosser. Ech komm bei iech. Ass Signal 50 eng Sniper? Ja. Ja, ech kann jo awer bei iech Zimmlech kommen. krass Sniper. Das Gas kommt näher. Hei. Ma. Soll ech eropkomme bei iech? Markiere Gasmaske. Alles gutt, ass jo net. Ech héier jo awer nach eng, nach eng Këscht uewen. Ech kommen zwar net un déi elo. Naja, Pech. Oh, do läit eng Gasmask. Déi kommen ech mer sichen. Merci. Das Team ist in der Sicherheitszone. Elo op. Okay. Brauch mein Kaffiskan. Ja, Kaffi ass ëmmer. Ja, Ech ja. sinn ëmmer fir d'éischt hei. Äh. Die feindlichen Beute Fährtenleser hier. haben euch verloren. Oh, ech brauch e Schëld, falls een en net fënnt. Äh, ech hunn e Sniper direkt viru mir, ech weess net wéi ech markéieren. Äh, mam Maus. Do, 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 do ass Sniper. Ja, wien ass duerch d'Fënster gesprongen? Ee vun eis? Ech. Munition hier! Ech hu mol eng aner Vue. Bleib mal do hei. Achtung, die feindlichen Operator verfolgen eure Position. Kënn een Helikopter. Oh, schéier neen. Fransous am Helikopter natierlech. Muss laanscht zéien. Ja, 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 natierlech. Ballere jo schon op se. Mee ween? Och net. Ech schéissen Dat ass relativ no. Du schéiss drop. Ech hunn mech och scho gewonnert. Mee wee schéisst dann do drop? Da sinn erausgesprong. Sou, ech kaf mer Rüstung. Gëtt et Rüstung an der Këscht? Oh fuck, do kënnt een! Fuck, fuck, fuck! Wou? Ja, bei der Kafkëscht uewen am Bierg hänken se. Du hast das Ziel verloren. Ja, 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 ech och. Dat geet et dach net. Blöd Spill haut. Nëmme Wichser haut. Heilige Scheiße! Alles abge. Wow! Déi amerikanesch Server man méi. Do sangen d'Leit. What the fuck, man? Et huet mer zwee Headshots hannertenee gedréckt op déi Distanz. Zweifelen ech un. Du, das zweifel ich an. Ich bin tot. Ech si sou domm. Bab. Bibibab. Oh, ech hunn en, ech si raus. Nee, Aiko, download wierklech Apex hannert. Spill mer dat en Méinden. Do si mer zwar och net gutt dran, mee ech fannen dat Spill mécht awer méi richteg. Komm dann eng Kéier zréck. Ech sinn eraus, ech sinn eraus. Ich bin tot. Oh, wat war dat? Gott, wat ass dann mat deem sengem Mikro? Alter, ech fannen dat misst verbuede sinn. Mäi Gott, friess e ganzt Magazin a fal net ëm! Wat ass mat deem Spill lass? Oh, hei gëtt e Oh, reegt mech dat op! Déi Dropshotting-Wichseren do! Éierlech! Oh Gott. Dat Spill mécht guer kee Spaass. Nee wierklech net. Warzone ass wa déi haten e Spill dat war gutt an se verhonzen alles wat se upaken, éierlech. Alles wat Activision un upeekt gëtt zu Schäissdreck. Kennt der de König Midas wou alles zu Gold ginn ass? Activision mécht alles zu Schäissdreck. Fir d'éischt Blizzard, dann dat do. Ech wëll Steng op den Drecksak geheien. Op Activision? Komm mir gi Steng op Activision geheien. Ech muss mer e Marker setzen. Ech hu kee Bock méi. Sou. Aiko gewënnt dat do elo. Tschö. Aiko sinn nach do. Okay, Achso, dat ass alleguer eraus. Do richt mech op. Bass du fort bass wann ech erëmkommen gell? Ech weess jo net wéi. Ech si raus. Ok, Bock. Mä der dono Schluss hier ne? Ja, ja, ja. Ok, bah da ginn ech elo schonn. Bis dann, bis e Mëttwoch. Jo, ech sinn och eraus. Tschüss. Allez, ciao, ciao. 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 Download awer Apex nach wierklech. Hä? Download nach Apex. Ja, ass jo gutt. Ja, gleef mer, Apex Ja, Legends mach ech. ass besser. Mach ech. Ah, wéi komm ech dann hei erëm fort? Ass momentan ee vun deene beschte Battle Royalen. Dat do ass Allez, tschüss. egal wat. Ciao. Okay, hues du net gesinn? Dach. Ja. Also dann, da verstinn ech awer elo net, wat dat do war. War Panik. Ee 5 Meter hannert der gesinn an dann einfach fortlaufen iwwer d'oppent Feld. Dat verstinn ech net. Ja, ech hat déi falsch Waffe am Grab an ah, et war alles schäiss. Awer ganz éierlech, gëtt e Grond firwat s de esou laang fir Lobbye sichs. Dat do ass wierklech. Jo, et mécht kee Spaass dat do. Äh, ech huelen un, du bass och haut fäerdeg, ne? Jo. Okay. Stream ass elo fäerdeg. Dat do kéint erëm e witzege ginn. Video ginn. Allez, tschüss.